خواتي خواتاتي مساء الخير عليكم بونسوار تو الموند اهلا وسهلا في لي لايف d'Algérie part ازول في اللون les traditionnels soirées live d'Algérie part. Tout à l'heure qu'on a donné comme une émission, un débat pour expliquer un peu toute l'actualité politique avec les rencontres مع تبون والخلطة والحراك وين رايح الحراك في 2020 وكيفاش لافنيغ s'annonce en 2020. اليوم راح نحكي لكم dans une soirée spéciale على un autre sujet, un autre dossier. مرحبا بكم encore une fois, اهلا وسهلا معكم. إذا راكم هنا نقدروا نبداو. خواتي خواتاتي, le sujet d'aujourd'hui est un peu important, l'heure est un peu grave. Je pense que راكم تشوفوا فيا مليح. Je vais essayer juste de me diriger par là. خواتي خواتاتي, alors مرحبا بكم, مساء الخير عليكم وجيسبر راكم ملاح. Encore une fois. يا جماعة اليوم الأحداث راهي كبيرة, l'actualité d'aujourd'hui elle est très riche, elle est très importante. صراو énormément d'événements. Il y a eu d'abord le حكينا لكم قبل dans une émission اللي درناها مع خونا سليم وهضرنا لكم على l'objectif, les dessous, les questions que soulève en tout cas les rencontres اللي داروا اليوم بين عبد المجيد تبون, سفيان جلالي, البارح مع حمروش وطالب ابراهيمي وبن بيتون. On va pas revenir sur ce sujet. Le sujet تاع اليوم ce soir, malgré صراو d'autres énormément de choses اليوم تبعتوا certainement السي رباح ظريف اللي كان وزير اللي كان مدير ثقافه في ولايه عمسيله, داروا سو موندا دو ديبو après les insultes و les graves dérapages تاعو كونتر عباد رمضان. ما نقدروش حنا نعلقوا على كاع المواضيع في حصه واحده, لان اليوم عندنا موضوع مهم هو الموضوع القضيه الليبيه les préparatifs de l'armée algérienne face à la crise libyenne. شفتوا اليوم وتبعتوا انه اليوم exactement البارح كان le général major سعيد شنقريحه le nouveau patron de l'armée algérienne كان في زياره رسميه في ورقله, واليوم داروا un énorme exercice, un grand exercice سموه بركان 2020. والاكزرسيس هذا فيه معلومات مهمه وصرا اليوم هذا الاكزرسيس. يعني l'armée algérienne elle a montré le scénario sur lequel elle est en train de travailler pour faire face au danger libyen. Donc اليوم je préfère on se concentre sur ce sujet là. ملاحظه صغيره برك على رباح ظريف. انا شخصيا j'étais parmi les premiers qui ont dénoncé ce monsieur et ses dérapages dangereux, ولكن ما نقدرش نفهم علاش حطوه في الحبس. Je ne pense pas que quelqu'un qui fait une publication sur Facebook لازم تخلص عليه في الحبس. يا جماعة الحبس c'est banalisé en Algérie. La prison c'est complètement banalisé, c'est devenu quelque chose de normal. On ne part pas en prison pour une publication sur Facebook, aussi grave soit-elle. Même إذا السيد هذا راه سب وطيح وتخسر, يا خويا ضربوا avec une amende, ديروا sous contrôle judiciaire, حاوزوا كيما حاوزتوه المدير الثقافة من ولاية عمسيلة, عاقبوه, ديروا له قرار انه il sera plus jamais nommé par la direction de la culture, il ne sera jamais travaillé avec le ministère de la culture. ولكن جاب لي ربي ان تحطوا في الحبس c'est une grande exagération. الانسان هذا ما قتلش, ما ضربش, ما راحش ضرب واحد بالموس ولا قتل واحد ولا قتل روح ولا. يا جماعه الحبس اللي يروح للحبس c'est uniquement pour les cas graves, pour les crimes qui portent atteinte à l'ordre public. السيد هذا il s'est exprimé de manière ridicule, d'une manière dérisoire, d'une manière médiocre, d'une manière insultante et humiliante par rapport à une grande figure qui est de la révolution nationale qui est عباد رمضان. ولكن العقوبه تاعو ماهيش جريمه اللي لازم تديه للحبس. الحبس يا جماعه نخلوه كركور, كديرني ركور contre les crimes graves, les meurtres, les viols, les actes de vol, de corruption, de grand détournement, d'atteinte à la sécurité nationale, d'atteinte au bien public, d'atteinte à l'intégrité physique. C'est ça réellement les crimes اللي في الدول المتطوره في الدول القانون اللي عليهم على جالهم لازم يدخلوا الحبس, ماشي على جالها سامبل ستاتيو سور فيسبوك. وهذه الملاحظه اللي بنحب نديرها وجبت بالنقاش. ما كاينش نقاش, يعني با ديبا là-dessus. On ne peut pas rentrer en prison pour un statut sur Facebook, c'est aussi simple que ça. رباح ظريف ماشي مربي, انسان جاهل, عنده كراهيه في قلبه, راسيست اكسيتيرا. نضربوا بدي زاموند 20 مليون, 100 مليون امون, 200 مليون,
ما نزيدش نخليه يخدم عند الدوله، ما نزيدش نخدموا في مدير الثقافه في كاع ولايات الوطن، نضربوا يعني نعزلوا من الخدمه من لا فونكسيون بوبليك، جو في ليسكلور دو لا فونكسيون بوبليك، ولكن باش نحطوا في الحبس جو بونس كو سي تري اكزاجيري اي سي لارجومون اكزاجيري. هذه الاولى. اجمع دابور اليوم le sujet d'aujourd'hui est ce qui s'est passé à Ouelgla, plus exactement dans la région de Ain Amenas. راكو شفتوا les images d'une opération militaire لوزارة الدفاع الوطني الجزائرية تكلمت انها لوبيراسيون بركان 2020، اوبيراسيون فولكان 2020. لوبيراسيون هذيك اذا تبعتوا مليح واش صرا فيها خلفيات مهمة وخلفيات سياسية وعسكرية وامنية لازم نتكلموا عليها اليوم. L'exercice a été mené ce matin, Saïd Chengreha كان تما، كان naturellement le chef de la 4e légion militaire qui est la base تاعها اللي جا في Ouelgla. Où le groupe, l'opération Hadi, elle était un peu spectaculaire. L'opération Hadi, pour la première fois, l'armée algérienne donne une simulation d'une opération armée qui nous rappelle l'opération de Gintourine en janvier 2013. Je l'explique. L'armée algérienne, elle a utilisé des drones pour localiser un groupe armé. Elle a fait une simulation كأنه جماعة مسلحة جات داخلة بالحدود الليبية وداخل العين اميناس باش pour s'attaquer ou pour infiltrer une installation de plateformes énergétiques, ça va les plateformes pétrolières ou gazières. على بالكم منطقة عين اميناس في ولاية إليزي منطقة معمرة بلي كاين تيغنتورين، la fameuse تيغنتورين complexe تاع BP ou Statoil qui est exploité par BP et l'ancienne la compagnie norvégienne Statoil qui a changé son nom. Donc il y a un complexe gazier important. Dans la région de Ain Amenas, il y a énormément d'autres projets, notamment toujours de BP, c'est pas très loin aussi de Ergan Nord, et c'est pas très loin aussi d'El-Merk, Mouken Anadarko. Donc c'est une région stratégique où l'Algérie dispose de plusieurs installations pétrolières et gazières, et donc c'est un intérêt stratégique, et de là-bas, l'Algérie puise son pétrole et son gaz, essentiellement, et c'est le poumon économique du pays. C'est pratiquement le 12e, la région de Ain Amenas jusqu'à Ergan Nord, pratiquement, en passant par Al-Melk et le bassin de Berkine, c'est le 2e poumon économique de l'Algérie après Hassim Saoud et Hassan el. Donc l'opération Burkane, elle a imaginé un groupe armé qui est dans le حدود الليبية الجزائرية, où les drones, l'armée algérienne, il y a eu des drones qui ont repéré ce groupe armé, ils ont commencé à les bombarder, même bad. Il y a eu une brigade spéciale qui s'est déplacée avec des hélicoptères pour éliminer le groupe armé qui voulait donc attaquer, infiltrer une plateforme énergétique ou une plateforme pétrolière ou gazière au sud du pays. L'armée algérienne, elle a compris que la menace, que l'Algérie est exposée à un deuxième attentat ou à une deuxième opération de Tigentouri. Tigentouri, le 13 janvier 2013, دخلوا جماعة من جماعه تاع المراد اللي كان نوصلوا نحكوا مليح اليوم على الجماعه الجهاديه، باسكو الناس ماهيش فاهمه واش صار في ليبيا. الناس راهي دايره في بالها بلي ليبيا هذه ماهيش مشكله كبيره للجزائر، وباللي الجماعات المسلحه اللي راهي تما والجماعات الجهاديه اللي راهي تما يعني خرطي، يعني كانهم الصحافه الدوليه راهي تزيد عليها. نو يا جماعه، سو ني با ان فونتازم ميدياتيك. La menace elle est sérieuse, la menace elle est réelle, la menace elle est très concrète et on va l'expliquer ce soir. في تيغنتورين في janvier 2013 بين le 13 et le 16 janvier un groupe armé اللي كان بالجروب تاع بالمختار كاين المرابطون، من بعد المرابطون بدلوا اساميهم ولاو سماو روحهم لي سانغينير دو ديزير سي جو مو ترومب با، ما عليناش دابا لي جروب ارمي هادو شونج دابيلاسيون. ودونك نفهموا مليح لا سيتوياسيون اليوم selon les alliances, selon les conjonctures, selon les situations politiques des pays dans la région du Sahel et de l'Afrique du Nord. داروا ديغا كبيره, ils ont pris en otage, ça a été يعني elle a été médiatisée dans le monde entier, où ça a eu des dégâts, où l'armée algérienne a intervenu, c'est vrai elle a tué pratiquement tout le groupe armé, ولكن ماتوا فيها des otages, وكانت عندها un impact négatif على la situation économique de l'Algérie. À l'époque 2013 il n'y avait pas encore la crise, mais حسينا بالامباكت تاع تيغنتورين من 2015-2016 وارواح، وين لي غروند كومباني انترناسيونال ولا ما يحبوش يجوا يخدموا في المناطق هذو قريب الحدود الليبيه، وكانوا خايفين من ان دوزيام سيناريو دو تيغنتورين. واليوم الى الشعب الجيش الجزائري راح دار لوبيراسيون هذه بركان، و il a commencé par cette simulation
تاع l'intervention ou l'intrusion des groupes armés djihadistes sur le territoire algérien pour attaquer des installations gazières et pétrolières, pour la simple raison يا جماعه وحنا قلناها لكم في الحصص اللي درناهم في الجيري بارك، وهذا يبرهن باللي المعلومات تاعنا معلومات سي دي انفورماسيون كي سون فياب، معلومات يعني ملاح، معلومات يعني كي سون assez précises. باللي قلت لكم باللي depuis le début du mois de janvier le haut commandement militaire algérien, notamment Bichengreha et les chefs de région, notamment la 4e région, ils sont en état d'alerte parce que لحقوهم des rapports concrets باللي كاين des préparatifs depuis le sol libyen pour lancer une action militaire ou là une action armée sur le sol algérien contre les installations pétrolières et gazières. Il y avait des véritables rapports du renseignement algérien ou du renseignement militaire qui disaient clairement qu'il y avait des groupes armés qui envisageaient ou là qui ambitionnaient de s'attaquer à l'Algérie qui m'avait été gâteaué. On risquait, jusqu'à maintenant le risque il est réel, l'Algérie elle est exposée au premier risque de plusieurs attaques armées du territoire libyen. حنا كنتكلموا عن الحرب في ليبيا، مش راح تكون انا فهمتكم واليوم الجيش الجزائري راهو بين باللي راهو فهم الخطر الحقيقي اللي راهو جاي من ليبيا. انا قلت لكم يا الخضراء يا جماعه في ليبيا الخطر ما راهوش يكون حرب كما الحرب العالميه الاولى ولا الثانيه. Ce n'est pas une armée contre une armée. L'armée algérienne ne va pas affronter une armée par rapport à la crise libyenne. Elle va affronter des groupes armés qui sont petits groupes d'une centaine de personnes, mais qui sont très mobiles dans le désert et qui sont hyper armés, des armes automatiques. Ils vont utiliser même des armes de technologie, des dernières armes de technologie, les infrarouges, les radars, etc., pour faire des actions militaires sur le territoire algérien. Et ce sera une guerre contre le terrorisme, mais un terrorisme qui est beaucoup mieux équipé, qui est beaucoup mieux modernisé parce qu'il va disposer des équipements technologiques. هادو لي جروب ارمي يا جماعه تلفوا عندهم دراهم، دابور من وين يجيبوا الدراهم؟ وشكون هادو لي جروب ارمي؟ دابور في ليبيا اللي راهي الجيش الجزائري راهم يخطروا راهم يديروا تخطيط باش يتهجموا على الجزائر. لازم تعرفوا يا جماعه باللي في ليبيا راهي مقسومه. في ليبيا حنا نعرفوا غير ماريشال حفتر وفايز السراج، في بالنا ليبيا كاين غير حفتر والسراج. حنا ماناش فاهمين باللي في ليبيا كاين ان انصومبل دو جروب ارمي في كل المناطق. ليبيا يا جماعه كاين دي ميليس وحنا مشكلتنا انه حنايا وتشاد نحن الدول الافريقيه اللي عندهم حدود دي غروند فرونتيير افيك لا ليبيا. حنا براتيكمون بري دو 1000 كيلومتر وتشاد براتيكمون بري دو 700 كيلومتر. لو تشاد اي لالجيري. تبعونا مليح. لي جروب ارمي كي سون ليبي ماشي كاع تابعين للسراج ولا تابعين لماريشال حفتر. كاين دي جروب ارمي دي كتيبات يعطونهم كتيبات دي جروب ارمي كيما باغيكزومبل حنا في الحدود ماشي بعد الحدود الجزائريه كاين لا فيلا الكتيبه 213. هذه الكتيبه 213 اللي عيطوا حنا 213 بلوتو 213 تاع اوباري، لا فيل دوباري. هذه الكتيبه عندها السلاح ومتاقلمه مع البيئه الصحراويه وخدمه لا بريمير، وهي اللي كانت عاونت مختار بالمختار باش يدير لاطاك تاعو في تيكن تاع تيكنتورين من التراب الليبي باش يدخل التراب الجزائري ويروحوا تيكنتورين في عين ميناس 2013. وهذه الكتيبه عندها علاقات جهاديه مع عدد كبير من يعطوها كتيبه 315 بلوز اكزاكتومون جو كوريج لا كتيبه 315 دوباري. هذه الكتيبه 315 دوباري جايه في جنوب ليبيا، مستقله على حفتر ومستقله على السراج. نهار يتحالف مع حفتر، نهار يتحالف على السراج. يا جماعه حفتر والسراج راهم يضربوا في الشمال. حفتر حاكم الشرق، السراج حاكم طرابلس ولي زونفيرون تاع طرابلس، ولكن اغلبيه التراب الليبي مقسوم وحاكمينه دي ميليس اللي مش لا يستعرفوا بالسراج لا يستعرفوا بحفتر. وكل ميليس وكل جروب ارمي عنده الاهداف تاعو، عنده لاجوندا تاعو، عنده الناس اللي يمولوه. يا انورمون دو جروب ارمي. حنا الكتيبه اللي تهدد في الجزائر يعطوها الكتيبه 315 اللي جايه في منطقه اوباري، وهي نورمالمون متفاهمه مع الكتيبات القبائل الليبيه الاخرى انها هي اللي تحرس الحدود الجزائريه مع الليبيه. لا بلو كروند بارتي نوتامون لا بارتي اللي مش بعيده على ولايه ايليزي وطريقه منطقه عين ميناس. هذه الكتيبه عندها علاقات كبيره مع الحركات الجهاديه
وهي على حسب المعلومات تاع كاع لي رابور دو رونسينيومون qui sont pas uniquement algériens, hein, c'est des rapports de renseignement français, américains, anglais, y compris turcs. يقولوا باللي مختار بالمختار كي ما تفهمش مع الجهاديين في شمال مالي وراح من مالي راهو متخبي هنا، راهو متخبي وعنده دار يعني لاكادر دار لاباس تاعو في جنوب ليبيا في هذه المنطقه وين هذه لا كتيبه 315. وهذه لا كتيبه 315 عندها سلاح بزاف، لانه هذه الكتيبه هي اللي استغلت السلاح اللي كان مخبي في لي ديبو دارم تاع الجيش الليبي في وقت القذافي في جنوب ليبيا. لازم تعرفوا باللي في وقت القذافي جنوب ليبيا كانت منطقه حربيه كبيره، لانه القذافي حب يحتل في الثمانينات شمال تشاد، وكان بين السبعينات والثمانينات القذافي كانت عنده يعني فكره كبيره انه يحتل بعض الدول الافريقيه المجاوره ويخلط لهم، وكان شمال تشاد كان حاب يديه. من بعد فرنسا la France a intervenu pour secourir le Tchad, et donc il y a eu une défaite militaire pratiquement de la Libye. ولكن au sud de la Libye معمر بلي ديبو militaires وقالوا لي ديبو كاين même des dépôts d'argent pratiquement. ونهار من بعد كي طاح القذافي etc les dépôts militaires ont été pillés ولي جروب ارمي هذو هما اللي رفدوا سلاح بزاف. وهذه لا كتيبه 315 دو باري يعني هي بارمي الكتيبات اللي تسلحوا بزاف في جنوب ليبيا. زيد في هذا جنوب ليبيا عندهم لو بوين بين الحدود مع الحدود الجزائريه والحدود التشاديه. المنطقه تاع جنوب ليبيا هي المنطقه الخطيره في ليبيا، وهذه المنطقه راهي مخوفه بزاف الجيش الجزائري ومخوفه بزاف مصالح الامن الجزائريه وحتى المصالح الامن الاوروبيه. علاش؟ نعطيكم الارقام وهذه الارقام يعني معترف بها dans des rapports de renseignement qui sont publiés par des think tanks ou des centres d'études occidentaux notamment ici en France. chaque jour باسكو الكتيبه هذه حاكمه لا فرونتيير سود، هي اللي تتعامل مع الجهاديين الافارقه اللي يجوا من مالي ولا من النيجر، وهي اللي تتعامل مع لي ريزو كريمينال دو كونترباند دو لا دروغ اكسيتيرا. باغ اكزومبل اللي يسرق البترول الليبي يجي عندهم يجوز عليها وهي تعاود تبيع البترول الليبي للجماعات المسلحه في المالي في النيجر ولا حتى في بوركينا فاسو، هم يجيبوا لها لا دروغ يجيبوا لها الدراهم يجيبوا لها اكسيتيرا. دونك عندهم بزاف دراهم لانهم استولوا على شويه السلاح تاع الجنوب الليبي واستولوا على منطقه سي اون روت انكونتورنابل بور لو ترافيك دو بترول. faut savoir que le pétrole libyen راهو يتباع في السوق السوداء. يا بوك كيما صار كي صدام حسين طاح في العراق، le pétrole libyen était détourné par des groupes armés et vendu notamment par le Kurdistan irakien, vendu sur le marché informel mondial. Kif, il y a des gisements de pétrole libyens qui sont exploités dans le marché noir et qui sont vendus. Il y a une quantité importante de pétrole libyen qui est acheté par des groupes ou là des lobbies ou là des cercles d'affaires qui viennent de l'Afrique subsaharienne ويشوا البترول هذا بطريقه غير قانونيه في المارشي نوار وماشي غالي بزاف، ودي فوا يمدوا البترول ويجيبوا به لا دروغ ولا يجيبوا به سلاح وهذا اخر. دونك يا دو لارجون يا دي زارم، وشاك جور رقم يعني اوفيسيال 600 combattants africains rentrent en Libye via cette frontière algéro-libyenne ou la algéro-tchadienne. Un peu comme c'est le désert, c'est très compliqué. Donc 600 mercenaires africains. تفهموا كي يقولوا mercenaires يا جماعه الحرب في ليبيا ماهيش حرب تاع الجيوش، ما كاينش جيوش. Le monde a changé, il n'y a plus d'armée. Il y a ce qu'on appelle des mercenaires et des groupes qui se font et qui se défendent à la حساب l'actualité, à la حساب les alliances internationales ou à la حساب les agendas des grandes puissances. عبالكم في ليبيا كاين حفتر راه معاه الامارات السعوديه ومصر، والجهه تاع سراج قطر تركيا وايطاليا. دوك موسكو الروس راهي مع حفتر، وبعديك تركيا وروسيا حبوا يعني داروا اون اوبيراسيون، يعني داروا لعبه بيناتهم، لعبه سياسيه ما وراء الستار، وحبوا يجيبوا انه حفتر وسراج انهم يديروا ان اكور دو بي. وتبعتوا سيغتانمون لاكتواليتي انترناسيونال باللي حفتر وسراج كانوا راح يديروا ان اكور دو بي في موسكو، ولكن حفتر على دانيير مينوت il n'a pas voulu signer cet accord de paix وراح دخل الى كيتي موسكو. علاش؟ لانه الناس اللي مساندوا فيه مصر الامارات والسعوديه قالوا له ما تسينيش نكملوا الحرب، حنا قادرين نعاونوك باش تربح الحرب وما لازمش تسيني، باسكو لو كان سيني هذا لاكور سي سي فو معناتها راك وليت ضعيف، حنا ما نقدرش نتبعوك من بعد. دونك اللعبه التركيه الروسيه ما ربحتش، وحفتر كي دخل راح يولي الحرب، الحرب راح تبقى. ولكن الحرب اللي تخوف الجزائر والحرب الواعره الكبيره ماهيش الحرب
ماهيش الحرب هذيك اللي بين حفتر وسراج في شمال في شمال في شمال في, ش... في الشمال في شمال ليبيا ولا في منطقة تريبولي. المشكل الكبير هو في ليبيا، في جنوب ليبيا، في هذو المجموعات. باسكو هذو المجموعات سراج كي حب دي جروب ارمي، كي حب يركروتي دي ميرسونير، يخلص هذه الكتيبه 315 وباري، يخلص كتيبه تاع التوارق. باسكو كاين مجموعه كبيره بين التوارق مقسومين على زوج في جنوب ليبيا. توارق على بالكم عايشين، كاين جماعات مسلحه من التوارق الليبيين اللي كاين اللي عندها علاقات مليحه مع الدوله الجزائريه وتقادر الجزائر، كاين اللي ما عندهاش علاقات مع الجزائر وما تحبش الجزائر، وكاين اللي ما تستعرف اي علاقه تمشي على حساب الدراهم. التوارق والكتيبه يعني بعض لي جروب ارمي توارق وبعض لي جروب ارمي هذا الكتيبه 315 تاع مدينه اوباري تاع منطقه اوباري. السراج كي حاب يجيب دي ميرسونير ويشري مرتزقه يمد لهم دراهم يبعثوا له مرتزقه من افريقيا يجوزوا عليهم، وكيف كيف ها حفتر كي حاب يجيب مرتزقه افريقيين يخدموا معاه ويخلصهم يجيبوهم. المرتزقه الافريقيين شكون؟ كاين عندهم الجنجاويد تعرفوهم في قضيه دارفور بالسودان، كاين بزاف اللي قاتلوا في حرب السودان في دارفور اكسيتيرا، وبعد كي خلاص الحرب في السودان ما عندهمش دراهم يخلصوهم. كيما حفتر عنده دراهم تاع الامارات ودراهم تاع السعوديه هو يخلصهم، عنده المرتزقه تاعهم. وحكومه تاع السراج تخدم بالمرتزقه تاع السودانيين وخلصهم القطريين. ولكن كاين مرتزقه واخرين ما يجوش من السودان. صحاب السودان المرتزقه تاع السودان يجوزوا مع الحدود الليبيه مع تشاد، ولكن كاين مرتزقه اللي يجوا من مالي من نيجر من بوركينا فاسو. هذو مرتزقه واش يكونوا؟ هذو شباب افريقيين اللي ما عندهمش لقمه عيش، الجفاف قاتلهم، الحقره قاتلتهم، ما عندهم اللي ما كاين خدمه اللي قدمه. ومناطق في النيجر وفي المالي ما عندكش افنير، اما تحرق تروح تجوز على الصحراء تاع الجزائر ولا تروح على المروك وتحرق موريتانيا المروك وما تحرق اوروبا، ولا تروح لليبيا اما تحرق اوروبا. اذا ما تحرقش اوروبا تدخل تخدم كام يعطوك السلاح ويخلصوا لك ان صالير وتولي تخدم مرتزقه. هذه الاولى. ثانيا اللي مو امبورطون تفهموه باش تفهموا علاش كومون لا بور اكسبليكي ان بو كومون l'armée algérienne est en train de se préparer face à cette menace, c'est que au sud de la Libye il y a une recomposition des forces des groupes djihadistes. على بالكم باللي حنا زمان في الساحل في 2013 و 2012 كانوا جروب كان بزاف جماعات جهاديه اللي كانت في شمال المالي واللي داروا تحالف مع الازاوات مع لي فورس دو l'Azawad qui voulaient fonder un état touareg au nord du Mali. ومن بعد les groupes djihadistes ils se sont retournés contre les combattants la rébellion touareg واحتلوا قاو واحتلوا كيدال، احتلوا مدن كبيره في المالي في شمال المالي وحبوا يديروا دوله اسلاميه. في المجموعات هذو كانوا انصار الدين، كاين المجاو، كانوا كاينين يعني انصار الشريعه، عدد كبير من المجموعات المسلحه. المجموعات المسلحه هذه كي دخلت فرنسا ودخلت روحها عسكريا à cause de l'intervention, grâce à cause de l'intervention militaire française, هادو les groupes armés qui étaient tous isolés et qui étaient tous des rivaux, داروا des alliances. كاين maintenant que deux groupes qui se sont complètement unis. كاين le groupe الاول c'est l'état islamique du Grand Sahara، معناتها c'est المجموعه داعش في le Grand Sahara. والجروب الثاني الجروب الدوزيام يعيطوا له اكزاكتومون جماعه النصره الاسلام والمسلمين، لو جروب دو سوتيان الاسلام والمسلمين، جماعه النصره الاسلام والمسلمين. وهذو ماشي تابعين لداعش والدوله الاسلاميه، تابعين جماعه تاع القاعده ومختار بالمختار الارهابي الجزائري يتعامل معاهم بزاف. وهذو لي دو جروب قدروا ils se sont adaptés à l'intervention militaire française وما خوفتهمش، لانه الانترفونسيون فرونسيز فينالمون عطات لهم قوه اكثر. علاه؟ باسكو بداو يتفاهموا بيناتهم ولاو يجيبوا السلاح من ليبيا يشروه على الكتيبات الجهاديه تاع ليبيا. باسكو في الشمال في جنوب ليبيا كاين كتيبه 315 ولكن كاين انصار الشريعه، كاين ناس عندهم علاقه مع القاعده، كاين جماعه عندهم علاقه مع الاخر. والدول الكبيره كما قطر كما تركيا كيما ولاو عندهم ثاني يمدوا الدراهم يفينونسي سي جروب ارمي باسكو ça répondait à leur agenda. Plus il y a de groupes armés, plus Maréchal Haftar ne peut pas contrôler la Libye. Plus il y a de groupes armés et de mercenaires, plus Sarraj ne peut pas contrôler la Libye. Finalement, le chaos libyen il a été entretenu par toutes les grandes puissances. Aucune puissance ne l'arrange qu'il y ait la paix en Libye. Parce que plus il y a le chaos, plus les puissances étrangères peuvent y aller négocier, acheter du pétrole, prendre des puits de pétrole,
prendre des avantages, vendre des armes et imposer leurs idées, imposer leur agenda et défendre leurs intérêts. Personne n'a gagné dans la fin du chaos libyen, sauf la Russie et la Turquie qui ont fait un plan à la dernière minute et qui voulaient imposer un accord de paix entre Maréchal Haftar et Sarraj pour diviser la Libye en deux, l'Est pour les Russes, l'Ouest pour la Turquie. من السعوديه مصر والامارات ما دخلوش في اللعبه هذه وحرشوا حفتر كما قلت لكم قبيلات. هذو المجموعات يا جماعه اقل المجموعات اللي جايين في المالي في النيجر بالتمويل الخارجي اللي كان يجيبوهم من ليبيا وبالسلاح اللي كان يجيبوهم من ليبيا بس هما يروحوا يقاتلوا في ليبيا يجيبوا الدراهم ويجيبوا السلاح ويزيدوا يولوا بقوه لبلادهم. على بالكم بلي نتوما النيجر en ce moment, surtout en ce moment depuis hier, il y a ce qu'on appelle le sommet du G5 du Sahel. G5 du Sahel فرنسا جمعت 5 دول نيجر المالي بوركينا فاسو موريتانيا وهي داروا ان جروب سموه لو جي 5 دو ساهل زعما باش الجيوش تاع كاع الدول هذه تتضامن ودير عمليه مسلحه معها وتقاتل المجموعات هذو الجهاديه. ولكن ما يقدروش الدول هذو فقير ما عندهمش جيوش. المالي من افقر الدول في العالم، النيجر من افقر الدول في العالم، موريتانيا من افقر الدول في العالم، وبوركينا فاسو من افقر الدول في العالم. وكاع الدول هذو عندهم مشاكل سياسيه داخليه، ما عندهمش يعني ils n'ont pas les ressources financières, ni les capacités, ni les armées structurées, ni les capacités exactement pour lutter contre les groupes armés. Et finalement, les groupes armés qui jettent l'intervention française, ils ont quitté les villes. Effectivement, je suis Gao, tu ne trouveras pas à Kidal, tu ne vas pas les trouver à Tombouctou au nord du Mali. ولكن ما تلقاهمش في أكادير في النيجر, tu ne trouves pas à Arlit في النيجر قريب من la frontière algérienne. ولكن tout ce qui est à l'extérieur des villes, il est contrôlé. Il y a des territoires entiers qui sont contrôlés par ces groupes. L'État islamique du Grand Sahara, ou le groupe de soutien aux musulmans et à l'islam, قاسمين بيناتهم des grands territoires في المالي وفي النيجر والنور دي بوركينا فاسو. وهما تلقى العدد المسلحين تاعهم تلقى العدد صغير، ولكن الفقر اللي كاين في المناطق الصحراويه تاع الدول والميزيريه اللي كاينه والعالم ما كاش عاون لي زينيغاليتي سوسيال et la pauvreté, le chômage de ces pays africains font en sorte que c'est très facile pour ces groupes à chaque fois de recruter des miliciens ou là de recruter des djihadistes et de recruter et de fournir des armes. Parce que l'argent, le trafic, les pays, Niger ou le Mali, ils n'arrivent pas à surveiller leurs frontières. À ces groupes armés, ils ont abandonné l'idée de 2013 de faire des États. Ils ne veulent plus faire des États. Ils veulent juste faire des organisations et contrôler un territoire ou le trafic de drogue. Donc la drogue qui devait passer par le Maroc et l'Algérie pour aller en Europe, elle ne passe plus par le Maroc et l'Algérie. Elle passe par le Mali, le Niger, la Libye, ça monte. Et qui contrôle la route de la cocaïne et la route de la drogue, ce sont les groupes armés islamistes. Le groupe Daesh ou le groupe Taba Al-Qaïda. Donc, donc ils peuvent recruter des jeunes, ils peuvent recruter des mercenaires, ils ne s'attaquent pas au حاكم الغاز السحاري ويدير لك لا غيريا. ولحد الان الجيش الفرنسي ما قدرش انه يتخلص منهم. ولحد الان فرنسا لا ديسيدي على دانا من البارح برك في الجي 5 هذا تداول تاع لو ساهل elle a décidé d'envoyer 250 pratiquement nouveaux soldats, يعني de 250 soldats en plus dans la région du Sahel pour combattre les groupes armés qu'ils n'arrivent pas à neutraliser parce que les groupes armés ils se font dans la nature, ils puisent leurs forces des faiblesses des États africains. Kif Libya. Haftar ne va pas contrôler la Libye, il va contrôler peut-être le nord, mais le sud de la Libye est déjà partagé entre des groupes armés, des groupes armés arabes, des rebelles tchadiens. Les rebelles tchadiens, les Amikatlo par exemple, Idriss Déby, ils se sont tous repliés au Kadhafi Libya, qui est deux groupes armés tchadiens, ou les deux groupes armés tchadiens sont récupérés par des mouvances djihadistes. يخدموا معاهم ويسلحوهم ولي جروب ارمي تشاديان هادو يمدوا لهم دي زون يمدوا لهم دي سولدا. هذه هي ليكواسيون باش تفهموا الحاله الليبيه والازمه الليبيه. سي بور سا الحرب راح تكون في ليبيا بتدخل التركي والروسي. اذا حفتر ما قبلش بسيسي الفو تركيا راح تبعث زيدوا كاع يعني هذه المشاكل اللي رانا صارين فيهم. الجماعات المسلحه في المالي والنيجر والبوركينا، جماعات مسلحه من تشاد طلعوا ليبيا قعدوا في ليبيا، الجماعات المسلحه المحليه الكتيبات المحليه يعني les كتيبه armées tribales de la Libye زيد تركيا
باش تعاون السراج وتحطم حفتر راح تبعث اكثر من 12,000 مسلح من سوريا اللي راهم هنا في ادلب، يخرجوهم من ادلب ويدوهم سواء افيك ان اكور سيريان روس يدوهم من ليبيا. يعني ايماجينيو يعني تخيلوا ان المسلحين من سوريا يجوا ليبيا. هذا هو الوضع المعقد في ليبيا، والحرب اللي حتكون في ليبيا. هذو الناس المرتزقه كي يخلصوا الدراهم وكي يديروا باسكو لاكور دو بي با سو فيغ سراج وحفتر ان جور لوتر يفون فيغ ان اكور دو بي. المسلحين اللي يجوا من سوريا واللي يجوا من الدول الافريقيه والسودانيين والتشاديين هذوك توجور خلاص ضاقوا الدراهم وداقوا الترافيك دارم ولاو خلاص ils sont devenus des groupes qui seront incontrôlables. C'est des groupes qui seront incontrôlables. وكما صار في نعطيكم مثال باش تفهموا مليح. في نيجيريا عندكم نيجيريا هي اكبر دوله افريقيه في البترول، سي لو نيجيريا، سي لو بروميير برودكتور. في نيجيريا والمنطقه تاع البترول كاين سكون ابل لو دلتا دو نيجر. لو دلتا دو نيجر هذا سي اون ريجيون وين معمره بلي جروب ارمي، وكل جروب ارمي يحب يطاكي يسرق البترول ولا يطاكي شركه دوليه ويبيع البترول تاعو في السوق، يعني في السوق السوداء. وهذو لي جروب ارمي مع الاول استعملوهم حكومات اجنبيه، ومن بعد كي تخلاو عليهم لي جروب هذو سون دوفني كومبليتمون كونترولابل وعايشين بلو ترافيك باسكو كاين دراهم كاين بترول. في ليبيا سي لا ميم شوز، سي اكزاكتومون لا ميم شوز، سي اكزاكتومون لا ميم شوز دون لا ميزور وين هذو لي جروب اون فوا كو تخلص الحرب بين سراج وحفتر ضاقوا الدراهم، ضاقوا عندهم ترافيك، عندهم في يدهم ترافيك دو درون، عندهم يدهم ترافيك d'armes وعندهم يدهم ترافيك دو pétrole. Ils vont pouvoir être recrutés par n'importe qui pour s'attaquer à d'autres intérêts. Et naturellement après la Libye, le premier pays qui sera visé c'est l'Algérie. علاش l'Algérie pour des considérations stratégiques parce que les groupes armés هذو يستحقوا الصحراء الجزائريه باش يجوزوا فيها السلاح تاعهم ويجوزوا فيها لا دروغ لا كوكايين تاعهم ويزيدوا يدخلوا الدراهم ويزيدوا يكبروا لي زافير تاعهم. هذه اولا. ثانيا كاين جماعات كاين مسلحين اللي محبين ما يقعدوش غير في ليبيا ويتعاملوش غير مع الكتيبه 315 تاع ليبيا وما يقعدوش يعني dépendants. Il y a des groupes qui ne veulent pas être dépendants uniquement des Libyens. Donc ils voudront avoir leur propre territoire. Comme ils ont gagné des territoires au Niger, comme ils ont gagné des territoires en Mali et au nord du Burkina Faso, ils vont vouloir gagner des territoires aussi au grand sud algérien, parce que le sud algérien il est connecté. Le Sahara algérien il est connecté toute cette région-là. Le rêve de ces groupes armés, c'est de créer des émirats. Chaque groupe armé, comme le grand État islamique du Grand Sahara, l'émirat تاعو. عندكم le groupe de soutien aux musulmans et à l'islam عنده الإمارة تاعو. عندكم le groupe هذا تاع الكتيبة 315 والجماعات المسلحة تاع التوالف في جنوب ليبيا عندها الإمارة تاعها. عندكم تشاد لي غوبال تشاد يحبوا يديروا الإمارة تاعهم. السودانيين اللي خلاص الحرب في السودان لازم يعيشوا لازم ياكلوا يدخلوا في حرب مسلحة. من بعد يحبوا يدخلوا الصحراء الجزائرية باش يستولاو على المساحة الشاسعة ويدرك داير جوسكا مانتون يا بوكو ترافيك دارم. Il n'y a pas un jour où il n'y a pas des cachettes d'armes qui sont découvertes sur le sol algérien. وهذا باعتراف من وزارة الدفاع الوطني. دونك هنا الجيش الجزائري على باله الخطر، على باله الجماعات المسلحة دوك يبداو يسيو بدراهمهم يشروا شباب جزائري، يسيو يخلطوا في التوالف تاع لا ريجون تاع ايليزي اكسيتيرا، والمنطقة معمرة بالفقر، معمرة بالشوماج، معمرة بالمشاكل وحدود راهي كبيرة. دوك هما يسيو يتغلغلوا يدخلوا داخل وباش يكسروا وباش يجبروا انهم الخطه الثانيه تاعهم لو دوزيام بلان سي كيل فول اوبليجي لي كومباني انترناسيونال داشتي كو البترول ليبيان. Et le pétrole algérien est considéré comme le pétrole et le gaz libyen est considéré comme un concurrent au pétrole libyen. هما le rêve c'est de créer un marché noir du pétrole. كما داروها في العراق كي طاح صدام حسين وطاح الدولة العراقية. Il y a eu ce qu'on appelle un marché noir du pétrole. Et chacun pouvait... Il y avait des groupes armés qui vendaient du pétrole à l'Iran, des groupes armés qui vendaient du pétrole à la Turquie. Et la Turquie et l'Iran pouvaient s'approvisionner en pétrole libyen à moindre coût et sans passer par aucune surveillance internationale, aucune surveillance réglementaire. الحلم تاعهم كي يحطموا الجزائر ويحطموا الاقتصاد الجزائري يولي عندهم في يدهم كاع البترول الليبي والبترول de toute la région. يعني semer le chaos pour gagner de l'argent, pour augmenter le trafic d'armes, pour augmenter le trafic d'êtres humains. ما تنساوش باللي كاين بزاف ناس من الكوت ديفوار من غانا من البنان الحراقه هادو باش يجوزوا على الصحراء ويلعبوا حتى السواحل الاوروبيه باش يجوزوا على السواحل الليبيه والجزائريه والمغربيه يخلصوا بزاف دراهم ساكن. دونك سي دي جروب
le business il est énorme. Ne croyez pas que c'est une guerre pour des idées ou là une guerre pour des idéologies, mais qui est ni islamiste ni djihadiste. C'est une guerre pour des intérêts de trafic, pour des intérêts financiers. Ou derrière tout ça, les puissances régionales, le Qatar il a l'agenda تاعو, la Turquie il a l'agenda تاعو, l'Émirat saoudien a l'agenda تاعو. Leur principal agenda c'est d'affaiblir l'Afrique du Nord et d'en faire un terrain de chasse et de affaiblir les États d'Afrique du Nord pour pouvoir exploiter leurs richesses de manière complètement qui n'est pas réglo ou de manière qui n'est pas réglementaire et suivant aucune règle et sans que les populations locales puissent en profiter. C'est la somalisation, comme on peut dire, c'est la somalisation de l'Afrique du Nord. Le plan sur lequel, dans la stratégie dans lequel s'inscrit les groupes armés. هنا جيش جزائري باش يتأقلم العقلية هذه لازم c'est pour ça que nous avons révélé dernièrement que l'armée algérienne elle a refait une nouvelle stratégie. Elle va revoir son fonctionnement. Ça ne sert à rien d'avoir 800 000 soldats face à cette menace. Ça ne sert à rien d'avoir des grands chars, etc. Parce que ce sera de la guérilla, ce sera du terrorisme, ce sera du renseignement, ce sera de la guerre psychologique, de la guerre d'information et une véritable guérilla sur le terrain. Il faut donc investir sur les moyens technologiques. C'est pour ça que l'opération Bourkane, les drones, parce que tu ne peux pas surveiller le désert si tu n'as pas des moyens technologiques importants, et les drones ont un moyen important. Par exemple, le Niger, le Niger, il n'a pas d'armes, mais les Américains, ils ont une base de drones au Niger, ils aident l'armée nigérienne à lutter contre les groupes armés islamistes ou les groupes armés qui font dans le trafic d'armes, dans le trafic de drogue, ou là qui sont dans le djihad, ils utilisent toujours les drones. Les drones ont une importance vitale sur ce terrain de jeu, dans cette guerre qui s'annonce. Les moyens technologiques de surveillance, le fait de repérer au bon moment quand une action va se dérouler, c'est ça. C'est pour ça que l'armée algérienne aide cette opération, parce qu'elle sait que la menace, elle est réelle, la menace, elle se présente dans incessamment, elle peut avoir lieu, ou le sens de l'opération de Bourkane. L'opération de Bourkane a été décidée dans l'urgence par Saïd Chengreha, le général-major Saïd Chengreha, ou le haut commandement militaire algérien, parce que ils veulent montrer à ces groupes armés qui sont en Libye et au Sahel qu'il ne faut pas s'approcher de l'Algérie, on a une capacité de dissuasion. C'est un message aux grandes puissances, comme la France ou la Turquie, ou l'Italie. قال احنا ثاني نقدروا ندافعوا على رواحتنا وعلى بالنا لا مناس من راه يجي وما نخلوا حتى واحد يدنا علينا. Donc l'armée algérienne elle est sur le pied de guerre et cette opération باش تفهموا les dessous تاعها الحرب اللي حتكون في ليبيا مش حتكون حرب جيش ضد جيش. Donc 15 milliards de dollars ça sert à rien. C'est pour ça que l'armée algérienne préfère réduire les importations de son budget et elle va investir davantage dans la création des drones, dans la création des nouveaux équipements, dans la création des radars, dans les missiles qui sont à moyenne portée ou à longue portée, donc dans des équipements technologiques de précision et de haut niveau. J'espère que cette stratégie va marcher. J'espère en tout cas que l'Algérie va s'en sortir. On veut juste vous expliquer que le danger, il est vraiment réel et ça n'a rien à voir avec les fantasmes ou là les théories du complot ou là les théories du qui tue qui ou la malabèche. On n'a pas la théorie du complot, etc. Il y a des stratégies, il y a des plans, il y a des agendas, derrière tout ça il y a des considérations de business, des considérations politiques. Et c'est normal qu'une région comme la région de l'Afrique du Nord attire les convoitiers. شوفوا ملي طاح العراق كيفاش tout le Proche-Orient a été modelé, comme tout le Proche-Orient a été reconfiguré. شوفوا اليوم كي السودان كيتقسم على زوج كيفاش كاع افريقيا الوسطى toute l'Afrique centrale a complètement été remodelée. اليوم كيف avec la Libye, il y a une stratégie globale de remodeler, de reconfigurer tout le visage de l'Afrique du Nord. والجزائر باش تحمي المصالح تاعها وباش تحمي الامن القومي تاعها وباش تقدر تخرج من المأزق هذه. Il y a la stratégie militaire, elle est en cours. ولكن يا جماعة les drones de l'armée algérienne, les chars ou les moyens de surveillance ne vont pas suffire.
لازم في اقرب وقت انه نحلوا مشاكلنا السياسيه الداخليه، لازم تنميه محليه كبيره في مناطق الجنوب، لازم الشباب الجزائري نحميه. Il faut protéger la jeunesse algérienne de la tentation du radicalisme, de la tentation du désespoir. Il faut que les jeunes de Élysée, de Ouessour, de Ouergla, les jeunes de Adrar puissent travailler, puissent avoir droit à l'emploi, à la création d'entreprises, développer des projets. Parce que c'est la misère, c'est les injustices, c'est les inégalités qui poussent les jeunes africains dans les bras de ces groupes armés, de ces groupes terroristes, qui n'ont finalement de terroristes que le nom. C'est des véritables groupes armés dont le principal centre d'intérêt, encore une fois, est le trafic d'armes, le trafic de drogue, et gagner le trafic d'êtres humains avec les haragams, les migrants africains, où il y a des fortunes d'argent qui se font derrière tout ça. Donc il faut développer le sud algérien, il faut nous jouer avec une stratégie où هناك عداله اجتماعيه، وين هناك كاينه خدمه، شوماج ينقص اكسترا، وهذا الجيش الجزائري ما يقدرش يديرها. هذه اللي يديرها لازم الدوله الجزائريه، الدوله المدنيه هي اللي تديرها. تطوير يعني لازم نديروا في اقرب وقت une nouvelle manière de gouverner le pays, une nouvelle manière de diriger le pays, une nouvelle manière de rassembler les Algériens, une nouvelle manière de créer des richesses. Il en va de l'avenir du pays et j'espère que ce message sera entendu au plus haut sommet du pouvoir algérien. Je vous remercie énormément de nous avoir suivis. J'espère que فدناكم المعلومات هذه وحطيناكم في الصورة باش تفهموا شنو صار في ليبيا وفي الساحل وفي منطقة شمال افريقيا. تابعونا ان شاء الله. نتمنوا خير البلاد. On sera toujours là pour alerter, avertir l'opinion publique et nos dirigeants, quels que soient les prix qu'il faut payer.